Norok doctor Biswajit no, norok jibono norok ta sabaidi ani bwsa oro hospital kwlai phima prai mas kaisa moton kwlaijak. Ta kuno hamyako doctor Biswajit bo twi phima ba je nangya sak nongno rugi hamna hinwi ano tubkha. Ang rugino borok kaham khe bo naiya, phai bo nai simi se thango, doctor bai kunu bo dekha sukha kwrwi. Hwnkhe chini Mongol bo sao, ang nono hamya sak chubanai hinwi nai kunu doctor bai bo malaiya, ang rugi takhuk kwlaijak hamya, kisa phano doctor bai bo malaiya, tubo salaiya. Mane rugi hwnkha khe nini sabo? Ani bwsa. Nini chwrai na? Ani chwrai. Hwnkhe o doctor Biswajit tei Mongol khe borok le sabo ba? Obo hwnkhe borok news, jora news khainai borok. Jora mane, news khainai hwnkhe sabo? Tei kaisa Biswajit. Bo sao, bo kwnwi no twi phaimani ta. Hamna hinwi nai, hamya sak naina hinwi twi phaimani ano. Tei doctor Biswajit bai le norok bahai khe jogajog khaikha nong? Abo chini parani borok no jogajog khlainai bongno rwmani ta. Hwnkhe twi phiya. Tuma pore borti khlai rwkha. Borti khlainai borok doctor bai kunu phano malaiya, ekmatro malai simi thango, kunu jaga kwrwi. Hwnkhe borok le tam hinwi nongno kok riwi tukha ba o jaga o? Ano de, nini bwsano phunugwi kaham khe rohorano. Hwnkhe je nangya sak nono package khorok ri tongmano, nangkhe chuba wano chwng. Hwnkhe hamya sak jotoi borok naina kok. Hwnkhe borok tubu naiphiya, ekmatro ang bai simi malai thango, kunu rugino borok malaiya, doctor bai malaiya, kunu malaiya. Ano nini cherai le tabuk wngmani? Ani cherai hwnkhe agi buphang sakani kwlainai, kwlainai derai thangkha, bekereng to bailiya, mane usrui thangkha, o usruinai thani mwnwi phatewi kisa kwsa wng thangkha, tao kwsa kisa hamkha. Da aphuru rok le hospital o tuliya na? Obo Takarjala twlangkha. Twlangwi phunugwi simi bithi rok simi tubukha ta. Bwswk baluk kha abo? Ani bwsa emne kwlaijak 5 mas hai wngkha. 5 mas hai. Tabuk oro mas kaisa, nogo 3 mas hai wng tongo. 4 mas hai. No kemang tera hamno hinwi mani hamya. Tei ulo khe kamini borok rok? Kamini borok to kisa kisa chubakha no. Tab kha bai wngya ta. Tei doctor Biswajit bai jogajog khaiwi twi phailaikha ta. Borok no twi phaio, twi phaima khe to. Hwnkhe borok kok rilangmani norokno, nono je mansak chubanai hinwi. Hwnkhe chuba langliya. Chubaya, kok bai simi se sawi khana 2ta 2:30 rogo phainai tongsok di. Hwnkhe ang khe to naising tongo, phaiya. O bai ta. Phani phai phaimale? Phai simi se ang bai simi malai thango khana sario phainai hinwi doctor bai kunu malaiya borok. Ehe. Borok oro bo tuo, oro bo twi phaiwi sao borok ano rugi kwbangma tongo nainani. Naiya hwnkhe doctor bai bo malaiya, kepho malaiya borok, hwnkhe thang paio. Chini da Mongol hwnkhe to bini ban phiyogwi se naina kok ano. Hwnkhe ta hamya se naina hai khe. Ban phiyogwi mane ban ni? Romwi phano naiya hinwi sao. Hwnkhe ang bai ani bwkhao kisa dukhu nang thangkha tamni bagwi. Bo tano naiya, hamya sak se naina kok hwnkha hwnkhe ba. Bo malai simi se thango, kunu doctor bai kunu jug kwrwi. Obo hai. Mongol le nini tamo kwlai ba? Ang bo bai, ang sip siniya bono. Tok khe bang, ang tabuk bono tongma ba, nukha khe sino obo hai ta. Tei bono no ban phiyogwi a phalwi ta nono chubana kok se chuba phaiya. Ehe. Tangkhe obo hai tongmung tangkhe borok. Ang bwsa wngya, hwnkhe ang bwsa orono thwi painai obo hai khe kok. Mane doctor rok bo sao, nong guardian buko, nong bithi nangpha bithi se maya, nong obo hai, hwnkhe ang khe hwnjago, ang khe kok banjwi bo bisi maya ba, saimaya ta. Tei borok tamo tamo kok rilangkha? Hwnkhe ang saka, khana rogo 300 rogo to phaina, tini 10ta phaina kok bo do. Ang saka ani bwsa tonliya, ang twlang thangsinai khe, ani khe nailiya hwnkhe ba. Suti sanai ma thangsinai bai hinwi tongkha. Hwnkhe akon nwng lukurok thanle tamo chubachu rok nai? Chubachu nangmani ta ang lukurok no ba chubachu waisa sanai khe ma kha borok thani ang saka. Kisa sanai kisa soijar mankha kisa. Ang bore aswk bai to ani bwsa to kuno hamnani pot kwrwi. Tok phang kiphilwi ma thangnai obo hai hinwi uansukma tongkha tei kok. Abono tabukbo nwng mankha hwnkhe chini haste Tiprasa lukurokni thani nwng kisaswk chubachu sanna muchung hwnkhe ba camera bwskango nwng sandi borok je mantwi khoroksa khoroknwi phano chubathun. Obo talo bwswkno koimani obo haino tei ani bwsa norok jotino ri mankha to ani bwsa kaham na hinwi no asa khlaio. Hai diba? Hwnkhe nini para boro? Ani para wngkha Samnagar. Samnagar. Hwnkhe abo bo block? Wngkha chini bo Takarjala wngkha 17 nong wngkha khopjago district. 17 nong district. Hwnkhe saboni bo MLA ni? Mandop. Mandop na? Hwnkhe bo o Biswajit hwnkhe to phone pai rwno hai rwno hinwi nai koi bojon saka. Mangnwi sao phone pai rwno nogo contact khaina hwnkhe norok phone kwrwi ba phone rok rwano hinwi sao no. Obo hai rok tei ko. Mane Biswajit nono phone rok pai rw phaina sao. Pai de rw phaikha. Rwya. Nokni phone rok le tode tong? Ani phone kwrwi. Nini cherai ni khai? Cherai ni bo kwrwi. Kwrwi na? Nogo khai nok bahai khe jogajog khai? Nogo ang kuno jogajog khaimani boi bai masa ang contact khaimani masa ta ani da simani atiyo rok bai masa hata. Hwnkhe tini chwng koktwma thumnai rok rima khai nok saboni yang twi ringkha? Abo hwnkhe to ani kaisa kwkwi tongo, bono ang sakha kwkwi kisa sagardi, ang kisa obo hai problem wng tongkha hinwi ma sakha ta. Mane kebo sinaini kwrwi hwnkhe ba or tongwi bo ang hajung se yang thango yang thango ang kebo saimanya. Ang bwsa tak phano kwlaijak. Norok jotono khwnabaidi takhurok bukhurok. Norok doctor Biswajit no norok jibono norok ta sabaidi. Ani rugino bo borok haikhe no tono, borok haikhe no khlainai. Bongno aswk hwnkhe norok bebakno rugino borok hamri bo maya, kunu bo khlai maya borok. Borok wngkha borok haino se kok bai sai baniwi tuwi borok obo haikhe borok choli tongo. Mane nwng abo sabono sa? Abo ani bwsano wngthung, buino wngthung, bongno asai kunu lab kwrwi. Nwng abo lukurokno? Lukurokno ang abono sao, bongno jibono ta sadi. Bongno asa hwnkhe nini chwraino nwng kwthang kiphil malang gra gati. Nini ani bwsa to tubukha, siyani bagwino ang to tubuk phaijakha, ani bwsa ta kunu hamyakho. Hwnkhe bini kok nakha hwnkhe tei kaisa thangno, tei kaisa o jaga sokyano, bono aswkni bo twi phiyokmano, obo khe rugi kunu dino hamri maya borok wngya ta, chari maya borok, niji rang kwrwi hwnkhe ba nogo phano ma tongma klainai, obo hai chesta. Bono aswk hwnkhe oro thwi painai.